Please spell. Ay! Pagtitiwala. Ay! Ate, nadaog ko! Yay! Woo! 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 Ate, ikaw to. Try ato. Okay, now spell. Kama. Kama. Tama. Okay, now spell. Kabundukan. Ano tingduk mo kuya po? Kabundukan. Tama. Okay, now Kaling spell. hard. Ay, kaning Isda. isdan? Ay, isda. Please spell. Asin. Asin. A-S-I-N. Okay, now spell. Pag-asa. Ay. Pag-asa. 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 Ay, kulangan may Please spell. Tuwalya. Iko. Wala ka ningon. Wala ka ningon. Tuwalya. Pachong tikapak yun. Please spell. Sofa. Pero ako paghihapon. Please What is spell. my hobby? Kabataan. Kabataan. Kaos ako. Kabataan. Okay, now spell. Pagpapasya. Pagpapasya. Please spell. Pakikipagtalastasan. Pakikipagtalastasan. How about? Pinaglaruan. Pinaglaruan. How about? Toothbrush. How about? Pinaglaruan. Okay, now spell. Toothbrush. Please spell. Minumulto. How about? Masipag. How about? Paaralan. How about? Sofa. Okay, now spell. Ikamamatay. Kasi hindi ko naman yata ikamamatay kung hindi ko mahawakan ang inyong kamay ay how about? Nakabibighani. Nakabibighani. Please spell. Pakikipagsapalaran. Lami, anong pagkakalay? Ano all? Ikaw, kita. Angkol, dili ko ka kita, angkol. Piste man yun ka. Ay, spelling. Happy unta ko ng daog. Ay! Okay, now spell. Pusa. Pusa. P-U-S-A. P-U-S-A. Fast. How about?
Paa. Paa. P-A-A-A. P-A-A-A. Paa. P-A-A-A. Please P-A-A-A. spell. Kalabaw. Kalabaw. Easy. Tama? Okay, now spell. Bagyo. Bagyo, bagyo, bagyo! Bagyo! Okay, now spell. Pag-asa. Pag-asa, easy. Karina. Pag-asa. Pag-asa, easy. Pag-aasa. Pag-asa. How about? Radyo. Hello, pat na lang eh. Radio. How do you spell radio in Filipino? Raadayao. Lapis. Daaya. Oh. May points niya. Okay, now spell. Pananampalataya. Ako na po sunod. Pananampalataya. Pananapanlalataya. Pananam. P-A-N-A-N-A. Ayun sa ako sa spelling. How about? Pakikipagtalastasan. Ay, ano, listen mo, nagihapot sa ako. Pakikipagtalastasan. Ay, di na ko na. Inis ko. Di mao, di mao. kaya. Inom sa katabi ko. Ada aja kalibay do. Eh, kaniyon ako. Asus kalibangon pa jud na. CR, kaniyon ko. Please spell. Suka. Ako? Please spell. Kotsi. Kuchi. How do you spell kuchi? Kotse. Kotsi. Kotse. Okay, now spell. Tubig. Tubig. Okay, now spell. Kaibigan. Kasi hanggang kaibigan lang kayo, haha-joke. Oh. K-O-T-S-A. Ha? K-O-T-S-A. Okay. Ay, Now spell. di. Ay, ako Ilong. nabutang kayo. Kotse. Ganyan na. Kotse. Kuchi yung yun. Bigyan. Ilong. Para ko sa ang sigalan ni Ani Green. Hmm? Ano dito sa likod dili sa grab ko, kabinet. Red. Diba kita ka green diha? Ang gamay. Gamay. Ako na lang yung order. Okay, now spell. Bulaklak. Please spell. Karne. Yes! Please spell. Pera. Itawis. Pera. Pera. Please spell. Hangin. Please spell. Paaralan. Paaralan. P-A-A-R-A-L-A-N. Paaralan. Kailangan isa ka A. Paaralan. Okay, now spell. Interaction. 23 pa akong kwarta. Grabe. Interaction. Please spell. Pananampalataya. Pananampalataya.
Pananampalataya. Tayo. The Okay, answer now to spell. word oy! Katarungan. My God, answer that. Katarungan. Katarungan. Please spell. Pananampalataya. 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 Ki, tawag ki. Ki! Please spell. Pag-asa. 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 Yes! Okay, now spell. Pinggan. Pinggan. How about expression? Expression. Hi, Diana. Okay, now spell. Katotohanan. Katotohanan. Please spell. Ikamamatay. Katotohanan! Kasi hindi ko naman yata ikamamatay kung hindi ko mahawakan ang inyong kamay ay corny. Huh? Unsa to yung ipang Please ino? spell. Napag-alaman. Big guy. Big guy. Big guy. Big guy. Big guy. Sali. Sali. Huh? Man. Look here, look, no. No! To finish this RB. Is How about corruption? oh shit. Corruption. How about Batangas? Batangas. Batangas. How about karne? Tama undak ko! Pero bear ko ng batang. Please spell. Pagsasakripisyo. Ay. Sali. Hindi ko wala batang mo. Pagsasakripisyo. Boys at the back here. Bahala ka. Okay, now spell. Pananabik. Nananabik. Na-lost ko. Di ako nabutang dili. Pananabik. Uy, na-out na ko eh. Please spell. Expression. Ay, hapit ng taon sa maning. Expression. Masyagit nito ko eh. Sabi yan, masyagit eh. Ang kol, lili ko kakita, kol. Kol, lili ko kakita ka sa certificate. Niusap na pa ko, okay. Apulos. Oh. Yes. Ate, ay, kabulon ako. Okay, anak ka. Anak. Siyom ka, ayun. Siyom. Bisti, happy. Okay, now spell. Paggalang. Paggalang. Lord, please, tama ni Lord. Yes! How about ulan? Ulan, ULAN. Please spell. Kamay. Kamay, KAMAY. Kamay. Pagkamay! Saan yun? Kayo eh. Okay, now spell. Tubig. Tubig! Ay, salamat, paspas mo. Please spell. Paaralan. Paaralan. Paaralan, bro.
How about masipag? Masipag. Please spell. Kombinasyon. Isa! Kombinasyon. Kombinasyon. Sen! Patay ko kung ano ko. Please spell. Patay na si Diana. Nakaraan. Hindi na kumapil. How about between? A bright light in the night sky. Please spell. Gobyerno. Gobyerno. Hindi makaabot, anak. Gobyerno. How about Bisid ako na. television? Television. Television. How about karunungan? How about Pangulo? Hello. Let me try it for the frick. Yes. How about bata? Bata, bata. Okay, now spell buko. Yes. How about baril? Very easy. Please spell dingding. Ding. Ding, ding. Dingding. Please spell pananabik. Pananabik. How about television? Television. I have it. Television, Pakikipagtalastasan. Y-S-Y-O-N. Pakikipagtalastasan. How about karapatan? Yes. Please spell pananampalataya. Pananampalataya. Okay, now spell pinaglaruan. Pinaglaruan. Okay, now spell karapatan. Karapatan. Okay, now spell pagkakabuklod-buklod. Pagkakabuklod-buklod. Buklod. Buklod. Okay, now spell kutsilyo. Kutsilyo. I reported my friend Diana, so Diana, if you see this, I'm so sorry. I'm so sorry for reporting you. You bully.
Okay, now spell. Tinapay. Tinapay. How about araw? Araw sa gabi. Araw. Please spell. Tainga. Tangina. Ay, tainga. Ano ko tangina? Please spell. Pagpupunyagi. Wow. Pagpupunyagi. How about pinaglaruan? Pinaglaruan. Please spell. Pinagsamantalahan. Pinagsamantalahan. How about napag-alaman? Napag-alaman. Okay, now spell. Palengke. Palengke. Okay, now spell. Katapatan. Katapatan. Please spell. Saging. Okay, now spell. Baboy. Baboy. Mangga, mangga, papaya, papaya. Baboy utok. How about kape? How about kama? Okay, now spell. Kalikasan. Okay, now spell. Pagtitiwala. Pagtitiwala. How about toothbrush? Toothbrush. How about pinaglaruan? Pinaglaruan. How about pangarap? Pangarap. How about pamayanan? Pamayanan. How about bituin? Okay, now spell. Pag-asa. Pag-asa. Okay, now spell. Masipag. Okay, now spell. Kombinasyon.
Kombinasyon. Okay, now spell. Magalang. Magalang. Okay, now spell. Paghihintay. Please spell. Tuwalya. Tuwalya. Mm. Please spell. Itlog. Okay, now spell. Corruption. Corruption. Okay, now spell. Kaibigan. Kasi hanggang kaibigan lang kayo, haha joke. Okay, now spell. Bulaklak. How about Bisaya? Bisaya. How about Sarangbola? Sarangbola. Please spell. Pagtitiwala. Okay, now spell. Pananagutan. Pananagutan. Okay, now spell. Katotohanan. Katotohanan. Please spell. Abogado. Please spell. Pagsisikap. Pagsisikap. Okay, now spell. Paaralan. Paaralan. Okay, now spell. Kalayaan. Kalayaan. How about pagdiriwang? Pagdirian. Pagdiriwang. Pagdirian. How about pinggan? Tama ko. How about pagmamalasakit? Please spell. Kombinasyon. Please spell. Nakaraan. Okay, now spell. Komunikasyon. S. Y-O-N. Komunikasyon. Please spell. Katotohanan. Okay, now spell. Kutsilyo. Kutsilyo. How about tanghali? Tanghali. Tanghulu, tanghali.
pulot, tanghali, pulot. Please spell. Pagkakabuklod-buklod. Ati 12 na ko. Pagkakabuklog-buklog. Pagkakabuklod-buklod. How about between? Ay! Hala, nakuha ko. Okay, now spell. Nakaraan. Awal. Nakaraan. Nakaraan, guys. Ito to? Please spell. Kape. Please spell. Karagatan. Ay, natulog. Karagatan. How about paa? Paa. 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 How about Batangas? Batangas. Please spell. Pananabik. Pananabik. How about komunikasyon? Komunikasyon. How about pananampalataya? Pananampalataya. Please spell. Kaalaman. Okay, now spell. Pagtutulungan. Pagtutulungan. Okay, now spell. Pagpapasya. Pagpapasya. How about kutsara? Kutsara. Please spell. Gobyerno. Gobyerno. Please spell. Palengke. Palengke. Okay, now spell. Pinaglaruan. How about minuto?